Una recomendación, siempre que lleguen a un lugar como este, pues a algunos luego les da por echarse un chapuzón, pero no sabemos a veces los riesgos, no sabemos la profundidad o si tiene alguna parte de ramas que lo atrapen a uno en el fondo. Así es que mejor hay que preguntar a los locales acerca de la situación antes de aventarse. Además es agua helada, agua muy helada, y con este clima pues no creo que se les antoje mucho. Es más para venir a fotografiar, tomar un videíto y llevarse esos bonitos recuerdos.